kakhulu ebandleni. Cha, sibe sakithi, ngicela nje nehlise kancane umsindo. Ngiyahlonipha ukuthi umkhathisini wethu kunaNkulunkulu one. Lalelani, lalelani. Kwesibili lapha phasi kwemathende umhlolisha lazwide unetimenywa takhe la ticelile ukuthi tibe khona kulombuthano. Sinabo gogo bethu nabomkhulu, tintombi netinsizwa lesiticelile. Ngicela kusho ke sibe sakithi ukuthi asakhulumile station commander, ngiyile nami endlunkulu la ngingiwakhona khona. Mangikhuluma ngendlunkulu nami ngisuke ngathi ukuthi ngikhuluma ngelikhaya lami, noma ngingasapi kahle lesono kweja. Ngifuna ukukuveta ukuthi mina njengalazwide ngithatha indlunkulu yami njengelikhaya, but namuhla angathi ukuthi ngithatha njengani, kodwa ke ngicela kwenza lapho ngifuna kuningasitela yemaswati akithi, ngoba angifuni kufikela khona mhlambe sekuba khona umuntu lolimalako, njengoba abantu labadzala siyabathi bagcina bentani njengoba bemela ngemuva. Kodwa lengikushoko, ngifuna kuqale ngicolise kule dimenywa tami letikhona. Noma ngabe unelicala lelingakanani, angicabangi ukuthi ukhona umuntu lokubita ngemntwana wakho longathi ngaleli langa ubite abantu abakhe bonke bese uyavela njengababa wakho athi lento leyo ayisekho. Angicabangi makukhona into lengilimete kakhulu sive sakithi kuthi wambabe wami umphakathi ngaleli langa lalomcimbi, abekhona lamanye amalanga, ngaleli langa lalomcimbi bese bathi awusekho lo mcimbi. Kubuhlungu kakhulu maswati akithi ekhathe enhlitiyweni yami, kodwa ngifuna kusho lamagama lathi ukhona ke uNkulunkulu, ukhona uNkulunkulu. Ngicela ningicolele sive sakithi. Ngiyathi labanye basuka khashane, labanye sibalanze ngemaloli bangakaze nje balimala, labanye sibalanze ngemaloli selo sizama ukuthi lo mcimbi wethu ube muhle. Ngiyancisipela kakhulu tihlobo tami, bese ngiyasho ukuthi kusukela leli songo leli labakhona ngiyamuva nje babe station commander, thina zange sesize sicele kwente umshado. Lisongo leli makuneta inkonzo sisuke sibika ukuthi nje indlunkulu yathi ukuthi umntwanayo utawenda ini lapha, siyabika kusekhaya lapha, kusekhaya kithi, siyababikela abantu labadzala. Bengingathi-ke ukuthi kufuna ukuthi vele kube nguye umuntu lomdzala loshoko ukuthi lazwide ngale date yenda nobungendi. Cha, bengingathi ngiyaqala nje kufa angikazeke ngento yomshado lasontweni lami. Lesonto lami bazalwane salikhondela fundisi walo ngibabe simelane lana nje, kufanele ukuthi ngime emntwini wami mina nje kunekhaya lami. Sengicela ke bantu besitofane ukuthi nina lena ngikhetha nani lonke lele ningithandako, wotani namhla sitokujabula sidla inyama. Nami ngitibongele ukuthi nanguwebha ngalela langa. Ngithi nje angikwendlulise lokho. Uma bakunika indzawo emphakathi uyibhadala ukhonda, basuke bakuvumela ukuthi se kwaba yindzawo yakho leya. Ngakho-ke bantwana bakethu, ngithi angicolise kakhulu kini nonke. Ngisho ngithi ngicela sikwethembe lokuthi ukhona uNkulunkulu. Lazwida akaqali kuhlukubeteka, bengingacabanga ukuthi uzahlukubeteka ngisho la esontweni lakhe, kodwa-ke ngoba nakho sekwentekile, ngitawucela nje ukuthi nifanele nibeketelele lokudla labe ngikuphekile, tinkomo bengitihlabile ngale. It is very painful kakhulu bazalwane, kakhulu ngendlela engengikhona ukuyichaza, but nginemandla nje kusho ukuthi ncisini futhi ningalimali, uNkulunkulu wethu ukhona. Kufanele nje nibeketele, siniphakele nidle, bese siyahamba makumele sihambe. Sive sakithi, ukhona uNkulunkulu. Ngicela ngicile mina ngingumhlonishwa la Siphofaneni for 5 years. Uma ngabe bukhona bami sebugudlugudla emphakathi, ubugudlugudlu nemaphoyisa, kusho ukuthi siseda kubona lokhu, ngoba mina ngiwala Siphofaneni, ngingumakoti wakhona. Ngiyabonga sive sakithi ngegama lenkosi. Ngiyawucela nje ukuthi angakachubeki MC sengithandaze nami, ngoba bekukukhulu bazalwane kusuka lemva lesithandaza lenkonzo ukuthi bekhona. Ngicela nje ukuthandaza lolo lemafini akalendi iphutha, noma labanye abantu bangacabanga ukuthi namhla kudawenda, but lolo lela ngicela sicimedeni sonke. Kodwa nje ngawuvuma umuqu bantu abathi abangakakumuthi lo mbhobho, umuntu lothi igama lenkosi lingiyo inqaba, siwuvume nje bese siyathandaza igama.